Myitkyina ginwang shiga, Myitkyina ginwang music magam dap kaw na woi awn galaw ai music madum sumpyi shingjawng lamang hpe, 2019 ning July shata 19 ya shani, Myitkyina ginwang shata pru buga hpung hta wu wu di di galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Shingjawng lamang hta Wunpawng dumbu sumpyi, daw raw violin hte piano ni lawm ai lam, ndai shingjawng poi hta ginwang kata buga hpung 30 jan na ma ni asak pang 4 garan nhtawm shingjawng sai lam, piano shingjawng ai hta nambat 1 lu mat ai buga hpung ni gaw, asak 89 hta du mare, asak 10, 11 hta du mare, asak 12, 13 hta shata pru hte, asak 14, 15 hta du mare ni lu mat ai lam, daw raw violin hta nambat 1 lu mat ai buga hpung ni gaw, asak 89 hta du mare, asak 10, 11 hta Ziun, asak 12, 13 hta Emau, asak 14, 15 hta Ziun ni lu mat ai lam hte, Wunpawng dumbu sumpyi shingjawng ai hta, shata pru buga hpung ni nambat 1 lu ai lam, Sara Num Lakang Seng Pan, MKBA Music Committee malawm shiga jaw ai kaw na htawn shalai dat ga ai law. 21 lang na Kakasa EC dawdan komiti hpawng shiga, 2019, 2020 ning Kutkai ginwang a sasana bungli masing ningnan hpe galaw sa wa na matu Kakasa EC dawdan komiti hpawng hpe 2019 ning July shata 15 kaw na 19 ya laman, Nawaing buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Sahpyu mare hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Bawngban dawdan da lu sai lam ni gaw, dap hte komiti ni a magam bungli ningnan ni, Kakasa a sut masa, jailang ladat hkrang, financial policy, sari lu hpung up marai sanit hpe dang sa wa na lam, hpungtau ta mara aya marai 32 hpe dang sa wa na lam, karum kahtau hte bawngring sasana magam dap komiti ni a sut masa jailang hkrang, financial policy, Kasa dap komiti ni a Kala mung, Miwa mung sasana magam bungli ningnan ni hpe dawdan jahkrat da lu sai lam chye lu ai. Dawdan da lu ai bungli masing ningnan lam yan ni hpe October shata na kasa hpawng kaba de matut shalai tang madun sa wa na re lam, zuphpawng hta buga hpung 28 kaw na amu madu ni marai 28, dap hte komiti 25 na hpaw awn tingnyang up ni marai 50 sa du shanglawm bawngban ai hte galaw lu sai lam shiga na lu ga ai. Samung ginwang dawdan komiti hpawng galaw la lu sai lam shiga. Samung ginwang a 120 lang na dawdan komiti mubawng hpawng hpe 2019 ning July 17 kaw na 19 laman, Sakasa, kaji kawa gawknu kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta Samung ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap hpaw awn ni yawng marai 52 shanglawm bawngban ai lam galaw la lu sai. Zuphpawng hta hpung up ta mara sari dang hkam la na marai kru hte hpungtau ta mara sari dang hkam la na marai mali re lam, bawngban dawdan ai lam ni gaw Samung ginwang kaw nna galaw nga ai sasana bungli ni rai nga ai Ta-ang sasana, Sinpraw hkran Miwa mungdan sasana hte Sinna hkran India sasana bungli masing ni, ginwang kata matut galaw sa wa na bungli masing ni hpe bawngban dawdan la lu sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen muna online shiga lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.